Nyob zoo ib tsoom phooj ywg no yog hnub no kuv Yooj Sab kawg rov qab tau tuaj ntsib mej nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Ntev ntev ces kuv tsis tau lug tshawb fawb saum kuv tshooj YouTube lawm thiab kuv muaj ob tshooj no ces kuv no rau peb cov phooj ywg na. Hab ntawm kws kuv cov phooj ywg kws mej caum kuv thiab kuv mej xav kom kuv caum mej no mas yog, ces yog tas mej tuaj rau kuv tshooj kws muaj lub npe hu tas Hmoob lub neej ntu ib channel lawm no ces mej txhob sab deb os, kuv ho muab tshooj uas tas ua neej tsis paub tag kis tuaj tib taag rau mej, peb sib paab nas li no. Yog tas mej twb muab mej tuaj rau kuv tshooj tas ua neej tsis paub tag kis lawm no ces kuv muab tshooj Hmoob lub neej ntu ib channel coj lug tib taag lossis coj lug nas rau mej. Rau qhov yog vim li cas kuv ua li ntawd no yog, qhov no no mas kuv hais meej meej rau peb na. Yog tas koj tuaj koj twb muab koj tshooj ntawd tuaj rau kuv es kuv tseem muab kuv tshooj no rov qab tuaj rau koj lossis tib taag rau koj lossis dag kiv rau koj no ces zoo li wb sib pauv zog xwb. Zoo li koj thiab kuv wb sib pauv zog xwb no ces hauv paug YouTube kws cov uas saib xyuas hauv no ces ib lub xyoo ces lawv muab peb rhu pov tseg lawm. Rau qhov koj tuaj kuv tsuas tuaj koj xwb es peb twb tsis sib paab, peb sib paab qhov ntawd tab sis peb twb tsis sib pauv zog qhov saib no na. Ces raws li YouTube ces nws muaj qhov no. Ces kuv xav tas yog li ntawd ces kuv hais kom mej paub thiab no yog, ntev ntev li ntev loo lug kuv tsis tuaj nyob rau saum huab saum cua lawm, tshooj ua neej tsis paub tag kis ces tshooj ntawd kuv pheej mus tshawb thiab kuv pheej tso xov xwm thiab ntau yam rau hauv. No ces kuv hais no rau peb cov phooj ywg na, ib tsoom phooj ywg li no. Tam sim no ces yav dhau lug ces kuv kuj tsis paub cai tas yuav muab yam twg tso rau tshooj twg yam twg tso rau tshooj twg no ces kuv muab tso siab pes dawg. Kuv muab tso siab pes dawg tas yog li ntawd ne, kev noj kev haus kuv li kev yog hav zoov hav tsuag los kuv muab coj lug tso, tshooj twg kuv twb tso. Ces tam sim no no ces kuv yuav muab tso li no hab ib txha mej yuav xav tas yog vim li cas tus tij laug lossis tus phooj ywg no nws ho muab cov nkauj ntseeg coj lug tso thiab lus qhuab qha coj lug tso thiab no yog. Ces txij no moog no ces kuv no rau peb cov uas mej caum rau cov nkauj ntseeg na, ces ntshai kuv yuav ho yuav ua ib tshooj lug tso cov ntawd. Es kuv ho yuav tshooj ntawd ces kuv tsis tau xav tas yuav ua rau lub sij hawm twg thiab thaum twg, vim rau qhov txhua yaam kuv tsis tau muaj txaus ces kuv tsis tau ua. Qhov dhau lug no ces kuv kuj nrug cov phooj ywg sib tham muab coj lug tso rau saud thiab xwb. Es tam sim no no ces kuv tshooj Hmoob lub neej ntu ib channel no ces, lub neej ntu ib channel no no ces Hmoob lub neej ntu ib channel ntawm no no ces tej zaum kuv yuav muab coj lug tso kuv kev ua noj ua haus, kuv kev yog hav zoov hav tsuag, nrhav noj nrhav haus nyob rau tshooj ntawd. Ho tshooj uas tas ua neej tsis paub tag kis no ces tshooj no yog kuv tso xov xwm. Ces leej twg tuaj caum rau tshooj ua neej tsis paub tag kis lawm no ces kuv, yog mej kom kuv tib taag rau mej no ces kuv muab tshooj tod lawm. Kuv tsis muab kuv tshooj qub no yog, kuv tsis muab kuv tshooj uas mej tab tom tuaj tib taag ntawd lawm, kuv muab tshooj tod. Es kom mej nkag sab li ntawd mej txhob tas, o, yog peb twb mus kom thov nws paab peb tab sis ua cas kuv twb thov kom nws paab kuv tab sis ua cas nws ho tsis paab, nws ho tsum lawm es kuv rov qab. Rov qab tsis rov los nyob ntawm mej lawm, rau qhov mej tuaj ntawm kuv lawm ces nyob ntawm mej tas rov tsis rov los nyob ntawm mej, tab sis mas ntawm kuv no ces kuv paab mej no ces kuv tsis yog muab tshooj uas mej tuaj ntawd paab mej os, rau qhov kuv yeej paub tas txuj kev txuj cai mus li cas. Ces kuv twb kawm txuj kev txuj cai no thiab tshawb fawb ntau lug no ces kuv thiaj tas yog li ntawd no tsis yog tas koj tuaj tshooj no lawm kuv muab tshooj tod, yog koj tuaj tshooj tod lawm kuv muab tshooj no coj rov qab lug teb rau koj lossis qha rau koj. Yog thaum kuv qha rau koj lawm ces kuv sau kab ntxwv ntawd tas ua tsaug phooj ywg koj paab kuv tib taag rau tshooj no lawm, tab sis kuv ho muab tshooj no tib taag rau koj. Kuv mas lais xub rau koj na, mas dag kiv pub rau koj rau tshooj no na. Es kom peb cov phooj ywg txhob sab deb hab peb cov phooj ywg peb muaj qhov kws sib pauv zug no mas peb tsum muaj ob tshooj. Ob tshooj no mas yog koj tuaj tshooj no no mas kuv muab tshooj tom no coj lug paab rau koj. Yog koj tuaj tshooj tom no lawm no ces kuv muab tshooj no paab rau koj. Yog has tas koj tuaj kuv ob tshooj huv no ces kuv paab koj thiab tab sis mas rau qhov kuv paab ib tshooj xwb, muaj ib tshooj kuv yuav tsis paab, rau qhov yog vim li cas li ntawd, txaus ib lub xyoo ntawd no ces luag hauv paug YouTube yuav muab thim rov qab, thim rov qab lawm no ces zoo li wb sib pauv zug xwb no ces yuav thim rov qab. Es thaum thim rov qab lawm ces yog tas neeg coob coob tuaj lawm no ces thaum ntawd ces yeej tsis yog cag tab sis neeg tsis txaus ces thim rov qab li ntawd ces nws ho muaj tej yam uas tsis txaus sij hawm lauj, tsis txaus neeg lauj tej ko muaj nyob rau hauv lawm. Tab sis mas peb ua no tsis kuv ntseeg tas lub sij hawm thiab tam sim no no mas peb lug khwv nyob rau saum huab cua thiab YouTube no xwb, vim tus luj tus yau coj tus luj tus yau los siv xov tooj taag lawm. Lub sij hawm lossis tam 21 ntawm no lawm mas tsis zoo yav tag nrho lug lawm. Xws li ib co phooj ywg mas lawv kuj tso tej lug sib daj sib deev, tej lug dev lug npua li ub li no, qhov no kuv tsis tuav leej twg npe tab sis kuv hais no. Me txwv tas txhob pub cov me nyuam tsis txaus 18 xyoo rov saum saib na, tab sis mas tam sim no cov me nyuam tsis txaus 18 xyoo no 3 xyoo 4 xyoo rov saum, keej kawg nkaus li 2 xyoo rov saum los kov xov tooj mas keej kawg nkaus li. Peb cov laug peb yeej tsis yeej puab lawm, peb yeej tsis txawj npaum puab lawm, peb txwv tsis tau na yom. Es peb cov kws peb yuav ua YouTube los peb tsum paub txog qhov no es peb ua ces kom peb tib tas mus qhov twg ces mus qhov ntawd xwb es peb txhob tim, txhob tas yog li ntawd ces peb ua li no li tod es tau noj tab sis qhov tseeb tag tsis tau noj. Ua ntev tuaj peb ho raug kev puas tsuaj yom. Es kuv ntawm no txuas ntxiv no kuv xav noog rau ntawm peb cov phooj ywg kws peb pheej mus yuav cov YouTube no ces yuav YouTube ces mej yuav li caag los xij peem ntawm mej. Kuv kuj xav tas kuv yuav ib tshooj hab tab sis mas kuv pum tau tas yog thaum yus ua yus tshooj yus yuav tau ntawd ua neeg yim tuaj yim coob yim luj yim luj tshooj YouTube yim luj yim luj ces ntshai tus neeg kws muag rau yus ntawd yuav khib sab. Yuav khib sab ces nws yuav rov qaab muab rov lawm los yus tsis paub, ho nws yuav muab yus tshooj YouTube ntawd tua lawm los tsis paub. Ib qho ntxiv no yog qhov kws rub neeg tuaj saib na, rub neeg tuaj saib kom txaus xuab moos hab rub neeg kom tuaj mus daj kiv txaus nyob rau saum no ces mej ib txha mej twb ua lawm no ces kuv tsis paub tas mej ua tau zoo li caag, kuv kuj xav ua thiab tab sis mas, kuv kuj xav ua thiab tab sis mas kuv pum tau cov phooj ywg tas zoo kawg tab sis mas txug thaum kawg, txug thaum kawg no mas peb cov movie, peb cov video kws peb tso tshab ntawd tsis muaj neeg saib, mas tsuas yog lawv saib thiab lawv nqug kom txaus sij hawm txaus neeg xwb mas peb tso yuav tshab mas tsis muaj neeg saib no mas kuv tsis paub li cas tab sis mas kuv xav nug tas yog li ntawd puas muaj tseeb li ntawd, yog muaj tseeb li ntawd no ces mej ho qha rau kuv thiab, qha rau kuv thiab ces kuv yeej pum tej no thiab mas kuv xav mloog ntxiv rau mej saib mej cov kws mej twb ua dhau lug lawm ho zoo li cas. Yog zoo li cas no ces mej ho qha rau kuv paub na yom. Kom nco ntsoov mej, nco ntsoov na cov phooj ywg na, yog tas mej tuaj tib taag rau kuv tshooj no lawm no ces kuv muab tshooj tod, mej tuaj tshooj tod los ces kuv muab tshooj no rov tib taag rau mej lossis daj kiv pub rau mej na, kom mej txhob sab deb, es kom ib tug paab tug. Peb ua YouTube no mas tsis yog tas peb tsis muaj txuj kev sib paab, muaj txuj kev sib paab zoo li peb ua laj ua teb ib yam nkaus na, zoo li peb ua laag ua luam na, yog kuv muaj qhov laag luam no muag rau koj lawm mas kuv coj tuaj mas yeej muaj koj yuav, ho yog koj muaj qhov laag luam coj tuaj mas yeej muaj kuv yuav. Ho yog peb ua laj ua teb mas peb sib pauv zug, sib pauv zug no mas hnub no kuv mus nrug koj ua, nyob kis koj tuaj nrug kuv ua no, peb sib pauv zug li no. Ho yog tas kuv pum koj yam noob no zoo lawm kuv pauv koj yam noob cog cog kuv lam teb saib puas tsheej. Peb muaj li ntawd thiab peb sib paab maaj sib kawm tswv yim lug ua YouTube thiaj li yuav nce mus tom ntej yom. Leej twg yuav saib xov xwm rau saum kuv tshooj YouTube no ces nyob rau ntawm Hmoob lub ua neej tsis paub tag kis tshooj no kuv thiaj tso xov xwm os, yog tshooj Hmoob lub neej ntu ib channel no ces tshooj no ces kuv tso kev noj kev haus xwb es kuv tsuas yog tham lug tso ces no xwb. Yog muaj yam dab tsi no ces mej ho tib taag rau kuv no ces kuv teb mej li ntawd xwb yom. Ua tsaug ntau cov phooj ywg thiab txhua tus phooj ywg uas nej tab tom soj hab saib mloog tom ntej, yog qhov twg tsis zoo hab leej twg paub tshaaj ho qha tswv yim rau peb es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau.